안녕하세요, 마리아입니다. 오늘은 우리 집에 있는 가전제품이나 TV가 고장났었을 때 유용한 표현들을 알아볼게요. 먼저 이제 전화를 해서, 어, 저희 집 방문 수리 견적을 알아보고 싶어요 라고 표현하고 싶을 때는 어떻게 말할 수가 있냐면, Can I please arrange a technician for a quote? Can I please arrange a technician for a quote? Can I please arrange a technician for a quote? 라고 물어볼 수 있을 것 같아요. 그런데 이제 거기에다가 방문하면은 뭐 방문비가 있나요? 라고 물어보고 싶을 때에는 그때는 이제 call out 이라고 해서 call out fee는 이제 방문할 때 수리비를 말하는 거거든요. 방문 견적. 그랬을 때 어떻게 물어볼 수가 있냐면 Is there a call out fee? Is there a call out fee? Is there a call out fee? 라고 물어보고 만약에 그렇다면 그 방문비는 얼마예요? 출장비 얼마예요? 라고 물어보고 싶을 때는 How much is the call out fee? How much is the call out fee? How much is the call out fee? 라고 미리 먼저 물어보고 이제 출장을 요청하면 좋을 것 같아요. 자, 그래서 기사님이 이제 저희 집에 방문하셔갖고 이제 제가 TV 상태 설명하는 거예요. 예를 들어서 TV를 볼 때 자꾸 화면이 뜨거워져요 라고 상태를 설명하고 싶을 때 어떤 표현이 있냐면 The monitor gets hot when I watch TV. The monitor gets hot when I watch TV. The monitor gets hot when I watch TV 라고 말할 수 있고요. 혹은 뭐 휴대폰을 쓸 때 자꾸 휴대폰이 뜨거워져요 라고 할 때 My cell phone gets hot. My cell phone gets hot. My cell phone gets hot 이라고 말할 수 있을 것 같아요. 자, 여기서 My TV is hot. My cell phone is hot 라고 해서 is를 안 쓰고 My TV gets hot. My cell phone gets hot 라고 해서 get을 쓴 이유는 TV is hot 하면 그냥 TV는 뜨거워요. 뭐 cell phone is hot. 헤드폰이 뜨거워요 라고 한 거고 gets hot 하면은 뜨거워진다 라는 뜻이거든요. 근데 이거 get은 또 날씨도 쓸 수가 있어요. 날씨가 점점 따뜻해지고 있어 라고 표현하고 싶을 때는 The weather is getting warmer. The weather is getting warmer. 혹은 반대로 날씨가 점점 추워지고 있어 라고 말하고 싶을 때는 The weather is getting colder. The weather is getting colder. The weather is getting colder. The weather is getting warmer 라고 말할 수 있을 것 같아요. 여기서 또 가전제품이나 뭐 전자기기가 가열되다라는 표현은 overheating을 또 쓸 수 있거든요. 똑같이 overheating. 예를 들어서 내 컴퓨터 가열됐어 라고 말하고 싶을 때는 The computer is overheating. The computer is overheating. The computer is overheating 이라고 표현하거나 혹은 왜 내 휴대폰 자꾸 가열되지? 라고 말하고 싶을 때는 Why is my cell phone overheating? Why is my cell phone overheating? Why is my cell phone overheating? 이라고 또 똑같이 표현할 수 있습니다. 자, 이번 상황은 또 기사님한테 제가 TV를 보고 있으면 저 TV 혼자 스스로 막 꺼져요 라고 말하고 싶을 때는 어떤 표현이 있냐면 It turns off by itself when I'm watching it. It turns off by itself when I'm watching it. It turns off by itself when I'm watching it. 이라고 설명할 수가 있습니다. 아니면 반대로 내가 TV를 켜지도 않았는데 자기 혼자 막 저절로 켜져요. 라고 또 기사님한테 말하고 싶을 때 어떤 표현이 있냐면 It keeps turning on automatically and I'm not even touching it. It keeps turning on automatically and I'm not even touching it. It keeps turning on automatically and I'm not even touching it. 이라고 또 말할 수 있을 것 같아요. 그랬을 경우에 이제 기사님이 얼마나 자주 그런 일이 일어나나요? 라고 저한테 물어보는 거예요. 이렇게 물어볼 수 있겠죠, 기사님이. How often does it occur? How often does it occur? How often does it occur? 라고 물어봤었을 때 제가 되게 자주 발생해요 라고 말하고 싶을 때 It happens quite often. It happens quite often.
it happens quite often 하거나 아니면은 it happens quite frequently. It happens quite frequently. It happens quite frequently 라고 대답할 수 있을 것 같아요. 여기서 how often 이라고 하면 얼마나 자주 란 뜻이거든요. 그 예를 들어서 문장을 만들어 보면 얼마나 자주 월급 받아요? 라고 물어보고 싶을 때는 How often do you get paid? How often do you get paid? How often do you get paid? 라든지 아니면 얼마나 자주 쇼핑하러 가요? How often do you go shopping? How often do you go shopping? How often do you go shopping? 이라고 또 물어볼 수 있을 것 같아요. 여기서 발음은 often, 옛날에는 often만 썼는데 요즘에는 often 혹은 often 두 개 다 쓰는 것 같아요. 자, 이번 상황은 기사님한테 가전제품에서 윙 이렇게 안 좋은 소리가 시끄럽게 나요 라고 말하고 싶을 때 어떤 표현이 있냐면 It makes unusual noise like buzzing sound. It makes unusual noise like buzzing sound. It makes unusual noise like buzzing sound. 이라고 말할 수 있는데요. 여기서 buzzing sound라고 하면 buzzing 하면은 이렇게 윙 이런 소리거든요. zing 이런 소리. 아니면은 또 buzzing이랑 비슷한 게 whirring sound, 뭐 whirring noise라고 있는데 그거 똑같이 윙 이런 소리예요. 이렇게 소리 나타내는 영어를 onomatopoeia라고 하거든요. onomatopoeia. 그러면 onomatopoeia를 사용해서 몇 가지 우리가 많이 쓰는 의성어를 알아볼게요. 첫 번째 의성어는 이렇게 뭘 후루룩 먹는 소리 할 때 후루룩 소리가 영어로는 slurp. 예, slurp. 그래서 야, 국 좀 후루룩 먹지 좀 마라 라고 얘기하고 싶을 때는 Don't slurp your soup. Don't slurp your soup. Don't slurp your soup 이라고 이야기할 수 있습니다. 자, 두 번째 의성어는 물 같은데 뭔가 퐁당 떨어뜨릴 때 퐁당 소리는 영어로 plop, plop, plop 이라고 하거든요. 그래서 문장을 만들고 싶을 때 내 음료수에 얼음 좀 퐁당 떨어뜨려 줄래? 라고 물어볼 때는 Could you just plop some ice in my drink? Could you just plop some ice in my drink? Could you just plop some ice in my drink? 이라고 말할 수 있습니다. 또 자주 쓰는 의성어 중에서는 이렇게 뭔가 휙 하고 지나가는 소리를 영어로 swoosh라고 하거든요. 그래서 문장으로 만약에 차하고 트럭들이 휙 하고 지나갔어 라고 표현하고 싶을 때는 어떻게 할 수 있냐면 Cars and trucks swooshed past. Cars and trucks swooshed past. Cars and trucks swooshed past 라고 쓸 수 있습니다. 근데 swoosh는 뭐 휙 하는 바람 소리도 되지만 그 나이키 로고 이렇게 생긴 거 있잖아요. 그게 이름 영어로 swoosh예요. 자, 이번 상황은 기사님한테 가전제품에서 타는 냄새가 나요 라고 말하고 싶을 때는 어떤 표현이냐면은 It has a burning smell. It has a burning smell. It has a burning smell 이라고 말할 수 있고요. 또 냄새들 중에서 막 이렇게 우리 땀 냄새 나는 거 있잖아요. 그건 영어로 뭐냐면은 body odor거든요. body odor. 근데 body odor를 줄여서 BO라고도 표현해요. 그래서 문장으로 예를 들어서 저 사람한테 이상한 땀 냄새 너무 많이 나 라고 하고 싶을 때는 His body odor is very strong. His body odor is very strong. His body odor is very strong. 혹은 줄여서 His BO is very strong. His BO is very strong 이라고 말할 수 있습니다. 또 다른 안 좋은 냄새는 이렇게 입냄새가 있는데 입냄새는 영어로 bad breath거든요. bad breath 라고 해서 문장으로 그분한테 조금 입냄새나 라고 조심스럽게 말하고 싶을 때에는 She has a bad breath. She has a bad breath. She has a bad breath 라고 하거나 아니면은 담배 피면 입냄새 나요 라고 할 때 Smoking gives you bad breath. Smoking gives you bad breath. Smoking gives you bad breath 라는 표현도 있습니다. 자, 이번에는 기사님한테
뭐 때문에 이렇게 문제가 생기는 거야, 가전제품에? 이라고 물어보고 싶을 때는 어떤 표현이 있냐면 What causes this problem? What causes this problem? What causes this problem? 이라고 물어볼 수가 있고요. 아니면은 만약에 병원에 가셨을 때 의사 선생님한테 왜 이렇게 아픈 거예요? 뭐 때문에 이렇게 아픈 원인이 뭐죠? 라고 물어보고 싶을 때는 What causes this pain? What causes this pain? What causes this pain? 이라고 물어보든지 아니면 여성분들은 뭐 때문에 이렇게 생리불순이 나타나는 거죠? 라고 물어보고 싶을 때는 What causes irregular periods? What causes irregular periods? What causes irregular periods? 라고 물어보든지 아니면은 뭐 학교 선생님한테 그래서 얘 이런 나쁜 행동은 뭐 때문에 생기는 거죠? 뭐 때문에 이런 행동을 하는 거예요? 라고 물어보고 싶을 때는 What causes his naughty behavior? What causes his naughty behavior? What causes his naughty behavior? 라고도 물어볼 수 있겠습니다. 자, 마지막으로 이제 기사님한테 팁을 물어보는 거예요. 어떻게 하면 제 TV 고장 없이 오래 쓸 수 있어요? 라고 물어보고 싶을 때는 How can I make my TV last longer? How can I make my TV last longer? How can I make my TV last longer? 라고 물어볼 수 있습니다. 아니면 똑같은 표현으로 기사님한테 똑같이 이렇게 물어볼 수가 있겠어요. How do I stop my TV from glitching? How do I stop my TV from glitching? How do I stop my TV from glitching? 이라고 물어볼 수 있는데 여기서 glitch는 조그만한 문제란 뜻이거든요. 작은 문제. 그래서 예를 들어서 내 컴퓨터 좀 문제 있나 봐 라고 말하고 싶을 때는 My laptop is glitching. My laptop is glitching. My laptop is glitching. 이라고 또 표현할 수 있습니다. 근데 glitch는 꼭 기계한테만 안 써도 그냥 작은 문제라고 표현하고 싶을 때 다 쓸 수 있거든요. 예를 들어서 뭐 실수하는 거는 문제가 아니야. 오히려 뭐 최고 선생님이야. 라고 표현하고 싶을 때는 Failure is not a glitch. It's the best teacher. Failure is not a glitch. It's the best teacher. Failure is not a glitch. It is the best teacher. 라고 학생들한테도 말할 수 있을 것 같아요. 자, 그래서 오늘은 우리가 가전제품이 고장났었을 때 기사님을 불러서 다양한 상황을 기사님한테 물어보고 대답하는 표현을 배워봤는데요. 오늘 영상도 혹시 도움이 되셨다면 구독과 좋아요, 그다음에 댓글 부탁드리겠습니다. 감사합니다.